Kawéntenané puniki, iwang indik kawéntenanipun maturé majeng ring linggih I Ratu. Linggih I Ratu daging kawéntenané ngicénin panjak Palungguh Cokor Ratu panugrahan. Daging kawéntenané nénten becik ring manahipuné. Nika pakawanan pendet tangkil indik kawéntenan panjak Palungguh Cokor Ratu daging sakadi mangkin. Titiang pinaka wenengan utawi panjak Palungguh Cokor Ratu dados tapakan iriki. Nunas banget majeng ring linggih I Ratu mangda ledang Palungguh Cokor. Sebagainya itu urusan beliau. Nah, sekarang ini di ajeng Ida Betara, beli mohon sama jero. Karena sama sesuunan, sama Ida Betara, sama Tuhan, sama apa lain sebagainya itu sama niskala, sama alam semesta. Tidak minta pun kita akan diberi. Patut kénten. Patut. Nah, jadi permohonan beli sekarang kepada jero, walaupun jero menghilangkan daripada pikiran politik, nggih, tetapi kalau ujung-ujungnya itu nanti toh jero juga dipilih nanti suatu saat menjadi tokoh politik, itu dari kehendak dari alam semesta. Nggih, nggih. Jadi tiang juga sampaikan kepada teman-teman yang ada di Bali, terutama yang ada di Bali niki, biar tidak terlalu negatif sama Jero Bima mau jadi DPD apa lain sebagainya. Jadi di sini beliau sampaikan bahwa beliau untuk saat ini tidak akan menjadi DPD, tetapi kalau kehendak alam beliau nanti suatu saat menjadi DPD atau apa, atau gubernur atau apa lain sebagainya, itu adalah kehendak alam semesta. Ya, jadi kita kesatria bahwa di pikiran jero sekarang itu adanya cuman ngayah bagaimana ngajegang taksu Bali. Nah, taksu Nusantara nanti ke depannya kan begitu. Tetapi lan Ida Betara menika, tiang sing uning masih ben kudang tahun kemudian akhirnya. Dados tiang pilih kenyaman tiang. Orina tiang dados politik. Asal tiang kepilih uli masyarakat, sing uli partai. Tiang kayun, tiang sing nyak aba partai. Tiang nyak aba suara rakyat nyama tanah Bali. Tiang sareng, lén sing uli nyama tanah Bali. Tiang sing sareng. Om Swastiastu. Titiang I Ketut Putra Ismaya Jaya toya Jero Bima memohon nunas ampura kepada masyarakat seluruh Bali dan Indonesia terhadap apa yang sudah saya komitmenkan kemarin bahwa saya tidak akan masuk partai. Dan dengan ini saya nyatakan saya sudah menyabut sumpah saya. Bahwa yang kemarin saya bersumpah bahwa saya tidak akan masuk partai, apabila didukung oleh masyarakat, saya akan siap maju. Setelah melewati masa 5 tahun dengan ujian demi Betara-Betari yang ada di Gedong Suci hamba saya ini, saya bersumpah kalau saya bohong, dinistakan, dibuat melarat, dibuat menderita diri saya, dan dibuat mati saya. Ketika saya ditawari untuk maju DPR RI, malah ditawarkan uang sampai 25 miliar untuk maju. Tapi saya ingat dengan sumpah saya, saya tidak ambil untuk komitmen itu. Ketika saya juga maju menjadi wakil bupati, ada yang nawarkan saya untuk menjadi bupatinya dengan salah satu partai yang akan diberikan. Ada teman dari pusat Jakarta itu meminta saya untuk masuk ke partai sehingga bisa menjadi nomor satu. Saya juga tidak mau karena saya ingat sumpah saya dan kebaikan Pak Kari Subali waktu itu. Perjalanan masa kampanye saya disuruh nyabut sumpah lagi oleh jero mangku saya. Saya juga tidak mau karena saya ingat saya bersumpah. Nah, setelah saya lalui 5 tahun dan saya berjuang ternyata kalah. Waktu itu saya berpikir masyarakat sudah jenuh dengan partai. Ternyata tidak. Ketika saya tidak mau memakai partai, masyarakat juga tidak memilih. Mereka tetap memilih partai. Dan ketika saya ingin berbuat lebih dengan kondisi yayasan tidak ada sponsor, tidak ada punya siapa-siapa. Saya memikirkan nasib yayasan saya, saya memikirkan nasib semeton yang ada di tanah Bali. Saya harus berani mencabut sumpah. Dan saya tanyakan kepada Ida Ratu Begawan, kakak saya, saya tanyakan Ratu Peranda pas saya ngiringin, ternyata boleh mencabut sumpah. Dalam kisah Mahabharata, Bisma saja ketika dia bersumpah terjadi peperangan. Coba kalau dia tidak melakukan sumpah, mungkin tidak akan terjadi peperangan. Dan ketika banyak pejabat juga yang bersumpah, akhirnya dia melanggar sumpahnya, melakukan korupsi, padahal dia sudah disumpah tidak akan korupsi. Tapi ketika saya melanggar sumpah saya ini demi kebaikan, Kang Dedi Mulyadi saja, dia make partai untuk berjuang. Tapi dia bisa berbuat lebih untuk masyarakat Jawa Barat. Kenapa saya tidak mencabut sumpah saya ketika ingin melakukan lebih? Karena saya waktu bersumpah jujur, tidak ada niat saya waktu itu bersumpah. Karena saya diajak untuk tangkil ngatur sembah bakti. Ternyata di situ saya diajak bersumpah. Dan dalam sumpah itu jelas saya katakan, saya tidak bersumpah seumur hidup saya tidak akan masuk partai. Kalau saya mengatakan seumur hidup saya, mungkin saya tidak akan berani mencabut sumpah saya. Akhirnya, dengan diskusi, nyama saya di yayasan, semeton, keluarga, orang tua, ibu, istri, saya tangkillah ke tempat pura, saya bersumpah. Dan ketemu jero mangku, lingsirnya di sana, jero mangku tapakannya. Dan di situ terbukti akhirnya dengan proses yang panjang negosiasi, saya minta izin, kalau memang dibolehkan, saya akan cabut sumpah saya, kalau tidak, tidak akan saya cabut. Karena saya adalah tapakan Betara, saya ingin Betara itu napak membuat cihna. Dan ternyata jero mangku di situ adalah jero mangku tapakan juga, mantan bendesa di Pura Banasbara. Akhirnya benar Ida Betara tedun napak kepada badan saya. Saya tidak berbohong demi Sang Hyang Widi Wasa, demi Betara Betari. Saya yang ditapak, saya yang berani bertanggung jawab karena saya yang tedun Betara. Dan ada kunang-kunang kuning. Kunang-kunang kuning yang terus muter, boleh dilihat dalam video yang akan saya tampilkan di perjalanan mencabut sumpah. Sekali lagi, saya nunas sampura, ketika suatu saat saya masuk partai karena keinginan saya untuk berbuat lebih kepada masyarakat Bali, keinginan saya untuk berjuang, harus menggunakan partai untuk betul-betul bisa berjuang. Saya ingin berikan kesempatan ketika saya juga tidak berpartai, siapa yang membantu saya ketika susah? Tidak ada yang peduli. Siapa yang peduli kepada saya dan keluarga? Tidak ada yang peduli. Saya harus memperjuangkan keluarga saya untuk memperjuangkan tanah Bali saya. Lihat videonya di YouTube ini. Ismaya Jaya. Matur suksma. Nunas sampura, saya bertanggung jawab sekala niskala apa yang sudah saya cabut sumpah saya. Kalau saya bohong, ketika Ida Betara nampak, saya akan sengkala dan saya akan dibunuh oleh Ida Betara. Demi keluarga saya, saya siap bertanggung jawab atas segala sumpah saya. Lihat videonya. Gabungan Pancawara dan Saptawara 15, 16, 17, 18. Tiang pun kauleman dan juga tiang pun margiang. Ya. Ida niki napak niki, niki kursin Ida sesuunan niki kadi niki di Siwa Dewara. Nah, niki kami pakulun titiang matur. Yén ring nasional, Ida Hyang Betara Siwa niki. Iya, kan niki wénten Siwa Dewara niki. Iya, iya. Wénten. Yén ring Kahyangan Tiga, Brahma Winu Siwa taler. Yén kadi ring Songan, Ratu Sakti Madué, Ratu Sakti Lonanu, Ratu Sakti Makulem, riki malinggih, di Pura Dalem Suci taler malinggih. Niki daging kawéntenané, soang-soang, taler sarengin ajab, amunapi, lungsuré, pekayu. Marga Ratu. Ya. Matur sisip, ya, majeng ring Ratu. Ledang, Palungguh Cokor Ratu ngrauhin indik kawéntenan panjaké sakadi mangkin ring dura désa daging kawéntenané. Riantukan indik kawéntenan panjak Palungguh Cokor Ratu ring galaké sané sampun lintang. Bulih indik kawéntenané nunas panugrahan majeng ring Palungguh Cokor Ratu sauh atur daging kawéntenané. Kamanah antukipun daging kawéntenané puniki, iwang indik kawéntenanipun maturé majeng ring linggih Ratu. Linggih Ratu daging kawéntenané ngicénin indik panjak Palungguh Cokor Ratu panugrahan. Daging kawéntenané nénten becik ring manahipuné. Nika pakawanan pedek tangkil indik kawéntenan panjak Palungguh Cokor Ratu daging sakadi mangkin. Titiang pinaka wenengan utawi panjak Palungguh Cokor Ratu dados tapakan iriki. Nunas banget majeng ring linggih Ratu mangdané ledang Palungguh Cokor Ratu ngawaliang indik sauh atur panjak Palungguh Cokor Ratu. Mangdané nemuang rahajeng rahayu dirgayusa panjang yusa indik kawéntenanipun panjak Palungguh Cokor Ratu malarapan antuk kayun Palungguh Cokor Ratu ngicénin pinaka wara nugrahan Palungguh Cokor Ratu lungsur majeng ring panjaké kadi sapunika Ratu sesuunan titiang. Ledang Palungguh Cokor Ratu ngetélang wacana daging kawéntenané riantukan panjaké puniki sampun pinaka linggih Ratu ngicénin pamargi ledang linggih Ratu ngicénin pinaka napi sané ciknayang titiang taler panjak Palungguh Cokor Ratu ledang, ledang Palungguh Cokor Ratu ngicénin bebaos napi ké sampun pacang ledang linggih Ratu Indik kawéntenané sauh atur ipuné punika jaga waliang Palungguh Cokor Ratu daging kawéntenané riantukan sahananing ring sahananing indik kawéntenané wantah pusaka patut Palungguh Cokor Ratu sané lungsurin titiang malarapan antuk manah indik kawéntenané titiang lungsur majeng ring Palungguh Cokor Ratu taler wénten pejati daging kawéntenané katuré majeng ring lingkung mesrana antuk pejati daging kawéntenan ledang Palungguh Cokor Ratu ngicénin titiang pamargi ledang Palungguh Cokor Ratu mangdané ngetélang wacana Ratu sesuunan titiang. Inggih, inggih, durus, durus Ratu sesuunan titiang. Nah, nah, cening. Inggih, durus Ratu. Né siwa mabukti. Ya pangkah kén janji. Inggih. Satia kén nira. Inggih. Kén apa sané ba baosang ba nira terima. Percaya nira kén. Inggih. Nah, jani sawangkah nak. Inggih. Kenah né udah tulus. Inggih. Lakar ngajegang jagaté. Inggih. Nah, jani mula harus nganggo jalan ke kita. Inggih. Nah, mula tiang pejalan. Inggih. Nah, dados wah keterima sing masalah. Inggih. Lakar kecabut dadi nira sing. Inggih. Nerima. Atur nerima, nerima. Inggih. Seneng. Inggih, Ratu. Suba, suba, suba cening percaya kan. Inggih, titiang pinaka indik kawéntenan undangan linggih Ida titiang sampun ledang linggih Ratu nyinayang indik pawan linggih Ratu majeng ring panjak Palungguh Cokor Ratu. Taler titiang undangan Palungguh Cokor Ratu taler indik pamengkun Palungguh Cokor Ratu sampun. Indik Palungguh Cokor Ratu nyinayang bawa majeng ring panjak Palungguh Cokor Ratu makasami riki ring ajeng. Daginga indik nika suksemang titiang banget indik paican Palungguh Cokor Ratu. Mugi-mugi bénjang pungkur daging kawéntenané nemuang rahajeng rahayu dirga yusa panjang yusa sumalali sumalincak daging kawéntenané kadi sapunika Ratu. Ya. Inggih. Inggih. Nah, sing ada kéné sesep. Inggih. Sesare punika titiang nunas majeng ring linggih Ratu, wangsupadan Palungguh Cokor Ratu, anggiang titiang lebur indik kawéntenan malan ipuné malih jebos, dasa mala utek leta nyanyadan daging kawéntenané, mangdané ical indik kawéntenan dasa malan ipuné daging kawéntenan sakadi mangkin, kadi nika lungsur titiang Ratu sesuunan titiang. Siosari punika titiang pinaka wondengan Palungguh Cokor Ratu. Kirang titiang matur majeng ring linggih Ratu, titiang nunas gung rena pangampura Ratu. Becik, becik. Ya. Semua nyarengin pemargi. Inggih. Suksema, inggih. Suksema. Mung saksi. Inggih. Nah, nira pamit. Inggih. Inggih, durus-durus Ratu sesuunan titiang. Inggih. Inggih. Ledang linggih Ratu. Riantukan pabawan linggih Ratu kantun indik kawéntenan majeng ring wewengkon Palungguh Cokor Ratu daging kawéntenan sakadi mangkin. Riantukan sampun nyinayang titiang indik Palungguh Cokor Ratu. Ngiring luur-luur Ratu sesuunan titiang. Inggih, durus-durus Ratu sesuunan titiang. Inggih. Inggih. Inggih Palungguh Cokor Ratu, inggih, suksema. Inggih, dados sakadi sapunika. Ledang linggih Ida sesuunan, nénten yén kadi baos ring jabané punika nénten mempermasalahkan indik kawéntenan ring kecupitan Ida, ring panjak Ida, sané mangkin ngiring cakup tangan sembah pusti daging kawéntenané panca sembah daging kawéntenan sakadi mangkin. Ngiring. Ngiring, Ida. Jero sané ngamargiang titiang. Palungguh Cokor Ratu niki, indik kawéntenan nglebar nglebur daging kawéntenané dados suci nirmala tan patawangan indik kawéntenan panjak Palungguh Cokor Ratu jaga ngamargiang kauripané daging kawéntenan sakadi mangkin. Om Siddhirahayu Sampurnaya Namah. Om. Siap. Kedeng. Om. Nggih. Candang niki. Malih, onya sepedang. Nggih. Nggih. Nah, niki hari ini tiang sampun rauh ke Pura Banasbara. Tangkil malih ngawéntenang antuk sumpah titiang sané dumun, sampun jero mangku mupasaksi, sampun tiang ketapak ten ngawi-ngawi. Titiang sampun nyantenin ring Ida Betara mupasaksi, 5 tahun niki tiang ten nyarengin partai, tawarina pis 25 miliar, ke rumah niki masaksi Ida Betara, orang DPR RI ten ambil tiang. Dados bupati tawarina tiang mangda dados bupatiné icénné partai ten tiang ambil. Waktu tiang maju nikaina tiang nyambut sumpah ten masih tiang ambil niki ring Ida Betara pun mupasaksi ten ambil tiang mangkin sampun usan politik titiang nyambut sumpah titiang niki ring Pura Banasbara nunas sampura sareng semeton masyarakat sejebag tanah Bali, sejebag Nusantara Hindu, karena demi perjuangan yang lebih besar, titiang mangda ten iwang salah pamargi titiang ring jagate puniki, makane tiang ngrauhin malih napi sane kabaosang tiang, atur tiang ring Ida Betara, sampun 5 warsa, 5 taun titiang sampun jangkepang, sampun puputang, mangkin titiang mapinunas malih untuk tarik tiang sumpah, mangda nenten-nenten tiang keni sumpah punapa-punapi. Astungkara swaha. Sampun Ida Betara macihna, rahayu, rahayu. Suksma, Pak Jero Mangku, nggih. Nggih. Nggih, rahayu. Adi niki, Jero. Nggih. Wenten puniki sarana ring pangantebe, niki nenten dados waliang, aku ya kayun jerone wau. Nggih, nggih, rupiah ya ngenten. Niki kadi rencana riki, niki panganteb kenten. Nggih. Taler niki pejatine tumut riki kenten. Ngantos nggih. Nggih. Adi nika boya sangkane titiang. Nggih, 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 nika panganteb. Nika pantes kadi Denpasar masih kenten, Pak Jero, nggih. Suksma, suksma niki, rahayu, rahayu. Tunas. Boya sangkaning tiang niki nak panganteb nak mulan enten nggih. Nggih, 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 nggih. Rahayu, rahayu. Nggih, suksma dengan nggih. Nggih, nggih, nggih. Patah di keluar nggih. Nggih, patah. Nggih, nggih. Ikilah Pura Panas Baran. Astungkara Betara, sumpah yang pun. Alang padang pun dia. Asep-asep nih pademan. Tiang Ida Betara. Kangken. Gini asli pademan tadi. Nggih. Iki toya, Pak, toya. Nggih. Pak, kandutane. Sumpah. Video. Toya, video. Video, video. Oh, Betara, Betara. Ya ampun, toya. Nggih. Nah, niki mun sujud dumun nggih. Nggih, nggih. Semua Betara. Nggih. Nika sampun tulus ikhlasan nika. Tadi tiang ketapak ring Ida Betara, ten ngawi-ngawi. Sunan kayun rauh. Ya, jadi tiang Ida Betara napakin, len tiang ngawi-ngawi sengkala ten selamat tiang benjang pada mangkin Ida Betara. Jadi betul-betul Ida Betara napakin, len nak ten percaya dengan kerauhan, tiang ketedunan kerauhan Ida Betara nuni pas tiang matur. Len tiang ngawi-ngawi sengkalang Ida Betara lelangit iriki. Oh, niki tiang sumpah di tiang ring Ida Betara taler. Karena pemargiang, pemargiang sane patut. Suksma sareng sami. Nggih. Selagang lelatan jerone nggih. Mungkin, mungkin. Oke, nang buka. Sebenarnya. Nampak darah. Sembilan. Nggih, ampun. Nggih. Ampun, terus. Nggih, lupa nih. Nggih. Napi daging niki, Ro? Tan, Bang, ya. Nah, dados, dados surut niki, enten. Dados surut. Niki rupane pada mana? Mana niki pada mana?